Qhov teeb meem ua tam sim no Vam Tooj poj niam no tuag thiab Vam Tooj tus ntxhais tuag no ces tis Vam Tooj txoj kev ntshaw nyiaj na. Hais meej meej rau nej sawv daws na. Lawv tuaj zij ces lawv hais li cas los tsis tau ces hais ib ntsis tso ib choj, hais ib ntsis tso ib choj ces tso ob choj los xyov tseem ntau tshaj ob choj na. Mas tej lwm qhia peb mas yog ob choj. Ces tso ob choj rau Vam Tooj lawm ces thaum no Vam Tooj ces muab tus ntxhais laub kiag rau Hmoob Xyooj lawm. Ces Vam Tooj tus poj niam tsis kam. Ces Vam Tooj thiaj muab Vam Tooj poj niam ntaus. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg nej sawv daws na. Hnub no kuj yog hnub vas thib 22 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020. Hnub no yuav rov qab los hais qhov xov xwm qub uas tshwm sim nyob rau ntawm zos Thoob Nas Mis nrad rau peb rov qab tau coj los mloog dua thiab. Qhov xov xwm nrad nej thiab peb yeej tsis muaj leej twg mus pom, cov pom tsuas nyob hauv lawv lub zos thiab lawv tsev neeg thiab lawv tej txheeb tej ze xwb. Peb yeej tsis tau muaj leej twg mus txog ntawm lawv lub tsev los yog thaj tsam ntawm lawv li na. Hais cov xov xwm hais txog vauv tua niam tais thiab tua poj niam nyob rau ntawm Thoob Nas Mis nrad rau peb rov qab mloog dua ib lwm thiab. Tus yawm txiv lub npe hu Vam Tooj no na, txiv ntxawm Vam Tooj Yaj, hais rau koj na yog tej zaum koj yeej pom lawm thiab cov neeg comment los sis yog muaj ib co clip video zoo nkaus li tias yog koj cov txheeb ze nyob rau sab Amelikas hais los rau koj hais tias vim yog koj ntshaw nyiaj dhau heev, nim no koj tus ntxhais thiab koj poj niam thiaj raug koj tus vauv muab tua no na. Mas qhov no peb cov mloog sawv daws na, nej tus yuav xav li cas los tau na, peb ob neeg nyob nyias muaj nyias txoj kev xav. Tab sis kuv qhia kuv txoj kev xav rau nej paub hais tias kuv tsis xav li tus kwv tij Hmoob Meskas hais no na. Tus kwv tij Hmoob Meskas no nws mus nyob lub teb chaws vam meej thiab. Kuv tsis paub hais tias nws hais tiag los hais dag na hais tias nws thiab tus txiv ntxawm Vam Tooj no nws tus poj niam ntawd yog muam npaws no na. Tab sis mas nws kuj yog Hmoob Yaj thiab na. Thov txim kuv tsis noog koj clip video lub paug mus kom kawg rau lub ntsis thiab kuj noog li 60 percent ntawd. Tiam sis tus txiv ntxawm na kuv hais li no rau koj thiab os, tam sim no koj tus muam npaws no tus vauv twb muab nws thiab nws tus ntxhais tua tuag lawm na. Es twb tsim nyog koj los hlub tshua txog tsev neeg no. Kuv xav hais tias koj hais li koj, koj hais raws li koj lub siab nyiam thiab lub siab xav. Muaj ib txhia lawv mloog lawv yuav hais tias hais li koj ces yog lawm, ib txhia lawv kuj hais tias tsis yog li koj hais thiab no na. Tab sis txawm li cas los kav liam thiab, kuv hais raws li kuv lub siab xav na. Koj hais li koj nws tsis yog lawm, vim rau qhov hais tias neb twb yog txheeb yog ze na. Neb twb sib txheeb thiab sib paub npaum li koj hais ko puag thaum lub hauv paus los. Cas neb paub, koj paub tias nws coj li ntawm koj, cas nws twb muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij ne? Cas sawv daws tsis hais puag thaum lub hauv paus kom txhob muaj teeb meem? Es tsam no ces luag twb muaj teeb meem loj npaum li no, luag neeg tuag tas li no. Koj hais cov lus no rau luag xwb mas kuv xav hais tias koj xav hais tias koj ib tug neeg, koj qhia los yog koj hnyo los yog koj li cas tsis paub lawm na, tab sis mas yog tias thaum luag tau kev txom nyem li no yog koj hais koj cov lus ntawm koj ces yog cov lus uas hnyo luag xwb. Ua li Hmoob hais dej hlob zoo dov cav ces tam sim no ces zoo li tus neeg koj ntxub ces raug teeb meem ces koj haj yam ntxub haj yam hais xwb na. Kuv muab nkag siab li ntawd xwb tab sis mas xyov nej ib txhia nej nkag siab li cas na cov phooj cov ywg cov niam cov txiv. Tej zaum nej yuav hais tias lus qhuab lus qhia los kuj tau, ho nej yuav nkag siab li kuv thiab los yeej tau thiab na. Rau qhov peb ua neeg nyob, peb ua ib zaug neeg nyob lub ntiaj teb no xwb. Yog yus muaj kev txawj kev ntse, yus muaj kev pab kev hlub ces yus kav tsij qhia thaum lub hauv paus xwb, ho thaum luag tau kev tsaus ntuj, kev txom nyem li no lawm, koj txawm tsis xa ib qho nyiaj los pab rau tus txiv ntxawm Vam Tooj no los qhov ntawd tsis muaj twg yuam koj. Koj txawm xa los pab nws los tsis muaj twg yuam koj, yog peb kev txaus siab xwb. Kuv xav tias cov pab los yeej muaj thiab, cov tsis pab los yeej muaj thiab, peb ua neeg nyob ntiaj teb no. Vim rau qhov lawv muaj lawv kev siv lwm yam thiab, peb tsis tau yog hais tias Yuav kom koj pab es koj thiaj yog tus neeg muaj lub siab dawb siab zoo xwb na. Koj hais ib lo lus zoo xwb los yeej yog lus lawm, yeej yog kev pab lawm. Tiam sis hais ib yam koj hais no no ces kuv hais rau koj hais tias nim no nws tsis yog lus na tus txiv ntxawm na. Koj hais li no ces koj muab luag saib tsis taus lawm. Kuv xav kiag hais tias niaj hnub nim no koj tus kheej los koj yeej ntshaw nyiaj na. Peb txhua tus neeg nyob hauv lub ntiaj teb no mas lo lus tias ntshaw nyiaj no mas, kuv xav tias yeej tsis muaj ib tug tsis ntshaw nyiaj hlo li. Sawv daws yeej ntshaw nyiaj ib yam nkaus xwb. Tiam sis mas tej tug neeg nws lub hlwb tsis xav deb xav dav, ces nws ntshaw nyiaj ces nws ua tau tej yam uas nws dhau lawm xwb. Mas kuv pom zoo hais tias yog li koj hais ntawd es yog tias nws yeej yog tau ntuas li ntawd no mas thaum lub hauv paus ntawd peb tsis paub, peb los paub thaum lub ntsis koj hais qhia peb no xwb na. Ib choj nyiaj ob choj nyiaj na, nws tsis tau yog lub nqi taub hau. Koj twb paub tau hais tias ib choj nyiaj thiab ob choj nyiaj no tsis tau yog tus nqi ntxhais na, koj mas koj ua nqi ntxhais xwb os. Koj hais koj lo lus mas nws yog ib lo lus sawv daws tau taub nyuab lawm. Vim rau qhov koj tias nqi ntxhais no na, nqi ntxhais nqi mis nqi hno nws muaj nws na, ho tias nqi txoj sia no nws muaj nws na, nws muaj nws cai los hais na. Koj qua ib tug ntxhais no koj muaj cai sau li cas nws kuj sau li ib ob choj raws li teb li chaw sau xwb ne. Thaum mas nrad koj mus nqis tsev hais luag koj xav tau koj kuj nqis nyiaj lawm. Qhov no tsis yog nws thov lawm, kev cai Hmoob lawm koj mus nqis mus zawj lawm koj yuav tsum rho nyiaj rho txiaj lawm. Qhov no mas nws tsis yog nws ntshaw nyiaj na. Txawm koj tub koj ntxhais koj nyob rau teb chaws no los koj yeej ua ib yam nkaus thiab. Nqi ntxhais mas kuv hais nej tias peb tsis muag ntxhais ib sim neej na. Peb tsis muag, leej twg leej tsis muag na. Tiam sis mas lawv tias nqi mis nqi hno xwb os. Muab piv hais tias nej cov tim ko los yuav poj niam tim peb teb chaws no peb sau 5,000, 2,000, 3,000 no, peb tsis tau tias peb tus ntxhais muag rau nej, nej coj mus tua coj mus tsim li cas los tsim lauj. Qhov ntawd yog nqi mis nqi hno xwb lauj. Yuav hais tias, ua li koj hais, 160,000 no ces ib tug ntxhais ces nqi li ntawd, tab sis mas peb tsis kam na. Peb teb chaws no yog kuv muaj ib tug ntxhais, leej twg cia li nqa kiag 160,000 los hais tias, koj tus nqi ntxhais no muab li no rau koj, peb yuav koj tus ntxhais mus tua txov txoj sia, nws tsis laib na. Tej ko peb tsis ua na. Tus txiv ntxawm Hmoob Meskas na, ntshe nyob tim nej, nej ko nej thiaj li muag ib tug ntxhais 160,000 luag coj mus ua li cas los kav liam. Qhov no kuv xav tias koj hais xwb tsis muaj twg ua, nyob tim nej teb chaws Amelikas los tsis muaj twg ua na. Tim nej ko tej zaum nej sau tsib rau phav 10,000 thiab os. Tiam sis mas qhov ntawd nqi mis nqi no nqi tshoob nqi kos xwb na. Ho tus ntxhais es yuav muab muag nqi li koj hais mas tsis muaj na. Kuv xav tias nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib haiv neeg twg yuav muab ib tug ntxhais muag rau luag coj mus tsim coj mus txov txoj sia ib yam li koj hais os. Tus txiv ntxawm Vam Tooj no ntshaw nyiaj ob choj lawv muab nws tus ntxhais thiab nws poj niam tua no ces kuj yog li koj hais ib tug no ces ib choj xwb, rau qhov tias tsam no tus vauv twb tua tus ntxhais ib choj ces tua tus niam ib choj ces nkawd ob txoj sia ces ib txoj ib choj xwb. Tiam sis mas tsis yog li ntawd lauj, ib tug neeg muab ib tug neeg tua no tsis yog yooj yim na. Koj txhob txwm tua, koj mus nyob txim tsawg xyoo, nyiaj pes tsawg, koj thiaj yuav dim. Qhov ntawd tsis yog luag ntshai lawm, qhov ntawd tsis yog luag ntshaw nyiaj lawm, nyob ntawm txoj kev txoj cai lawm. Koj tua luag ib tug neeg tuag lawm ces luag tsum hais li cas nyob ntawm luag hais ib ob puas lab, 10,000 20,000, 30,000 nyiaj tim nej. Koj yug tus neeg tuag lawm koj tsis hais koj yuav ua cas? Tsam no kwv tij yeej hais, nom tswv yeej hais lawm. Hais li no rau koj, hais li no rau koj na tus txiv ntxawm Hmoob Mem Kuj na, thiab cov mloog sawv daws nej sim mloog saib puas yog na. Hais li koj ces saib npom daib na. Ua cas saib daib? Koj twb yog nws cov txheeb cov ze na, ces luag muab koj ib tug muam npaum no tua ces koj tsis muaj ib lub kua muag, koj tsis muaj kev ntshaus siab, tsis muaj kev tu siab li mas. Koj tseem ho los cem koj tus yawm yij los yog koj tus kwv tij los tus txiv laus txiv hluas no xwb mas. Koj tsis yog lawm. Li koj mas tsis tau no kwv tij na. Yog neb twb sib paub npaum koj ces koj twb qhia puag thaum ntxov ces twb tsis muaj cov teeb meem no los as. Ces koj mus hais lus dag tag npaum ko li, ua neeg nyob txhob xyaum dag dag, neeg laus lawm, hais qhov twg hais kom zoo me ntsis xwb. Ua tau mas hais, ua hais tau ces ua kom tau, ua neeg nyob na. Ho yus hais tau ua tsis tau, lam hais xwb ces txhob hais. Koj hais li koj ces koj cov ruam ces hais rau cov neeg uas nim no nyob peb teb chaws no ces ua cov neeg ua mov tsis puv txhab, caij ntuj nag tsis paub, caij ntuj kub tsis paub lawm, ntuj los nag los nws yuav mus tiv nag, ho ntuj kub los nws tsis nkaum ntxoo, cov ntawd mas lawv thiaj mloog koj hais xwb na. Ho cov neeg uas luag tej ua qoob puv txhab ho khwv nyiaj puv nab ces luag tej tsis mloog koj hais lawm os. Ces pes xwb kuj tsis yog kuv yuav los ntuas koj los hais koj thiab, tiam sis mas koj muab hais dhau lawm ces koj muab hais rau hauv YouTube no tsis yog koj hais rau ib leej twg mloog xwb na, koj yeej hais ces yeej tso kev plhuav rau neeg ntiaj teb no, peb tej no leej twg mus taum ncaj mus pom ces mloog xwb. Ces hais me me no rau koj xwb. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab Amelikas, txawv teb chaws tim nej ko feem coob tej zaum lawv yuav tsis hais li koj hais no na, lawv yuav tsis xav li koj xav thiab. Kev txhaum ces muab rau tus vauv no 100 percent na, vim rau qhov luag, koj muaj cai koj tsis hais na, koj rho ob nyuag choj nyiaj yuav li tus txiv ntxawm koj hais ko, rho ob nyuag choj nyiaj yuav ntawm lawv los xwb koj muab luag tua li no mas nws tsis yog yuav luag txoj sia. Ob choj nyiaj no yog yuav nqis mis nqis no nqis tshoob nqis kos xwb hos. Ces cov neeg ruam tsis nkag siab li cov no lauj, luag muab luag tus ntxhais nim no sau nqi tshoob nqi kos ob choj xwb ces koj yuav tau ces koj khuv xim koj ob choj nyiaj dhau lawm ces koj cia li muab luag tua thiab hais tias luag niam noj ob choj nyiaj ntawd muab tua thiab no los cas. Qhov no kuv tsis ntseeg no na. Kuv xav hais tias yog cov neeg ruam ntseeg kiag na, ob choj nyiaj no muab niam tais tua thiab poj niam tua no kuv tsis ntseeg na. Kuv tsis ntseeg os, kuv tsis ntseeg os. Txawm nej mus noog tus vauv Hmoob Xyooj tus niaj hnub los muab coj rau txim na, nej tsis ntseeg ces nej nqis nyiaj nrog kuv na, nej nqis nyiaj nrog kuv peb mus noog na. Mus noog tias puas yog tim sau ob choj nyiaj thaum uas tuaj nqis tsev hais tus poj niam los tus ntxhais ntawd chim siab thiaj muab niam tais thiab poj niam tua no ces yog nej hais tias yog tim li ntawd no ces peb mus noog los tau na. Kuv xav tias tsis tim li ntawd li na, neeg npab neeg vwm, haus yeeb haus tshuaj ntau, neeg siab kub, neeg siab nyoos ces nim no tub nkeeg tsis xav ua noj ua haus, xav noj qab qab hnav zoo zoo, tsis tau nyiaj ces kom poj niam nrhiav kom laib los xwb, tsis laib los ces mag ncaws mag ntaus xwb ces poj niam thev tsis tau ces poj niam kuj khiav mus niam tais xwb lawm. Ces nws ntshai tsam plam nws poj niam mus tham lwm tus ces lawv ho txawj hlub poj niam dhau heev lawm, lawv ho yuav tau qab dhau rau nws poj niam noj ces yuav qab qab nws poj niam noj, khaub ncaws zoo poj niam noj ces poj niam ho yam zoo nkauj tuaj ces ho yam khib nws ces lawv yam txawj hlub poj niam ces khib nws ces nws tua xwb. Puas yog li kuv hais cov phooj ywg? Tus vauv no nws ntshai tsam ntsis ces niam tais muab txwm txwm nrauj mus ces muaj cov thaub kiaj muaj nyiaj xa nyiaj lauj, coj los yuav saw nyiaj saw kub lauj, yuav tiab tsho zoo zoo rau nws tus poj niam hnav ces nws poj niam zoo nkauj tuaj ces nim no mus tau lawv ces lawv hlub tshaj, noj los noj qab pw los pw sov, caij los caij tsheb zoo, tsis tau khwv, tsis tau ntub nag, tsis tau tiv tshav ces nws xav txog qhov no ces khib nws heev xwb. Nws tsis txawj hlub poj niam ces nws ntshai tsam poj niam mus tau lwm tus ces lwm tus hlub nws poj niam tshaj nws ces ua rau nws poj niam tsis nco qab nws li lawm na. Ces npaum nkaus li nws twb tuag ib tiam lawm thiab. Nws poj niam thiab nws cuag nkaus li nws mus ua nws ib tiam neej thiab os. Ces nws khib qhov ntawd heev na. Nws khib qhov ntawd xwb os, nws tua xwb os. Ntshai tsam mus yuav tau tej tug zoo nraug ho muaj muaj nyiaj ho dawb paug zoo nraug, muaj nyiaj tsw qab ntxiag ne. Nws tib niag quav yeeb ntsuav daj ntseg li ho tau ncauj xiav lus li ntawd xwb ces luag kuj khib poj niam lawm. Kuv hais nej na, peb neeg nyob no ces yog yus zoo txaus txaus ces poj niam khib yus na, ho yog tias poj niam zoo txaus ces yus khib poj niam ntag ho. Koj yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj no kuv ntseeg nej tias nej yuav tsum khib xwb mas, ho cov poj niam yuav tau tus txiv zoo nraug tsum khib xwb los mas. Tim qhov ntawd xwb ho. Ho yog nws yeej zoo zoo nraug, yeej yog neeg zoo tiag tiag, nws yeej zoo zoo nraug, neeg zoo zoo tiag tiag, tsis haus yeeb haus tshuaj, tsis tub nkeeg tub nkig, kuv hais nej os, nws tsis khib nws tus poj niam no li os. Yuav mus qhov twg ces mus xwb, mam nrhiav dua xwb, tus tshiab tseem zoo dua na. Tiam sis kawg nws lub tswv yim kawg li ntawd ne, lub tswv yim tsis muaj dab tsi. Tus no yog tus thib ib ntawm lub neej xwb ho. Kuv hais nej tias nej los ib yam os, nej yug tau ib tug ntxhais no 160 phav, nej muab muag rau lawv coj mus tua nej lub siab puas kheev? Muab muag rau lawv coj mus tsim xwb xwb, paub tias lawv yeej coj mus tsim xwb xwb, nej puas kheev? Yeej tsis muaj twg kheev na, cov kwv tij Hmoob nyob rau Meskas teb, Nyab Laj teb, Suav teb, tsis hais nyob rau teb chaws vam meej tsis vam meej lawv tsis kam na. Koj ib tug ntxhais no koj cia li muab thawb ntiag rau lawv coj mus tsim xwb leej twg kam, tsis tau pom leej twg ua lauj. Kuv tsuas yog hnov tus txiv ntxawm Hmoob no hais xwb na, nws hais li nws lub siab nyiam xwb na. Kuv xav tias nws tus kheej los nws yeej tsis tau muag ntxhais 160 phav dollar ib zaug li thiab os. Nws lam hais thiab xwb os. Nyob zoo rau cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg. Ntawm no kuv channel ntawm no yog kuv yuav hais los rau cov neeg ruam xwb na. Cov neeg ruam tsis txhais tau tias yog ruam tsis txawj hais lus, tab sis mas cov neeg ruam lub hlwb nws tsis xav deb xav dav xwb, rau lawv mloog xwb. Ho nej cov neeg uas paub tab tsim txiaj, muaj meej muaj mom ces nej paub paub lawm nej tsis tas los mloog los yeej tau. Ho nej ho nyiam los mloog los kuj los mloog, peb ua ke nyob rau no na. Hais me me li no rau peb tau mloog nyob rau saum fuab saum cua no laug caij laug nyoog xwb.